Ponle, güey, también. No tengo con la pinche, no juegas con la lumbre tú. Chocolate. Oye, tío, ¿le echaron cohetes o qué? Tío, el flaco me No, está son las hojitas que le echaste este cabrón gallo. Este güey era, tío, como tío. No le eches papel, cabrón. Échale leña para que se fuera más bonito. Cabrón, échale leña. Cabrón, la pinche gorra de que muera. Tío, ese güey. Ese güey también anda de pedo. No, pues ya se chamuscota la pinche gorra. No, tío, le ha hecho la botella. No juego con pinche. Cabrones, andan jugando con los pinches lumbre, cabrón, se van a quemar. Ya quemaron la pinche gorra del pinche del cabrón del gallo. Me costó bien cara esa gorra, tío. Ya se chamuscota la pinche. ¿Dónde está la gorra? Regáñalos, tío, pégale, tío. Un pendejo. Ya no echando la pinche, no echando la Tío, y el flaco me dejó muy la gorra bien, me la quemó bien. pinche gorra vieja, está tarde, ya no sirve, ya para qué lanzas, ya tira la cayó, mejor. güey. No, tío, me costó bien cara. O sea, Está cara, pues ya no sirve, ya no sirve, gallo, ya no sirve. por 10 pesos, tío. Ya caíste borde que tu salchicha. No, que traen hambre. Agárrale pues usted, tío, la gorra. Ya, después digo que te la pague el flaco. Pero es que están juegue, cabrón, están tirándose con el pinche lumbre, juegan con la lumbre. Con la lumbre nunca se juega porque se quema uno. No, sí, esa gorra era mía. Es que esa gorra era mía. tío. ¡No la tires, pendejo! No, pues ya se quemó, para que se la No, más. estamos, vamos a comer las salchichas, no vas a ver a puro plástico. Ya sabes, tío. No, me le dice que me la pague, tío, que si no me dé la que trae. Güey, no. Ya lo empieza a jugar. Ahora te tiras la gorra también, al flaco se va a quemar la gorra. Póngame ya, tío. Tío, ¿y por por qué? favor, Tío, pero las salchichas saben bien quemadas, tío, ¿por qué no trajo mejor un asador? Con asador, es con madera sabe más sabroso, gallo, con madera sabe más sabroso. Hubiera traído unos Sabe más palitos sabrosas las de... Dóralas bien doraditas para que sean sabrosas así las doraditas. Sácala, flaco. Está de cara, se va a quemar, a ver. Ay, cabrón, está bien caliente. Tío, se le cayó. Saca, ya te la saqué. Tío, pero ¿por qué compré esos palitos? Pinche malo, tío. Me va a quemar las manos. Compré los palitos para no quemarse las manos uno. No, pues ya no está buena. Tío. Ya se borró, cómetela con carboncito, sabe más Tío, buena, flaco. para No la desperdicies. la otra compra los palos más grandes, tío, queman las manos. Y luego Están re caros. Me voy a quemar las pestañas, tío. Oye, tío, sabe como a palomitas. Ya de por sí no te más pinche palito, están caros, flaco. Hubiera Ya comprado lo echaste a la unos más pinche grandes, lumbre. tío. Hubiera comprado unos más grandes. Al gallo le gustó mucho la salchicha, tío, ya lleva como No, pero 10. ya se queda como 15. No, Es el langoso el pinche gallo. Bien, güey. Es que están bien sabrosos, tío. Quita la gorra, güey. Es que mira, flaco, güero, tío. doraditas, las salchichas están buenas, doraditas, pero güey. mételas a la brasa, dentro de la brasa. Tío, para que mira, para que el- se- el- Se te va a quemar más, güey. Se te va a quemar más, güey. Mira, gallo, hay que mandar al sastre para que te la cosa y te la arregle, te la haga nuevecita y que pague el flaco. Sí, flaco, tú se la que mates. Mira, tío, cómo me la dejó, mira. Pues ya está todo chamuscadilla, no, flaco, mira, flaco, mándasela con el sastre para que se la cosa bien de que le ponga nueva tela. Está muy caliente, me están quemando los pies y las Cabrón, pues pestañas. pares señorita tú, ahora las patas para allá. Tío, la lumbre me hace llorar. Tío, sabe como a perro la salchicha. Mira, tío, Mete ahora más las bracitas, mira las bracitas, mete las bracitas como yo, mira. Ah, pendejo. No juegues, claro, muy flaco. ¿Ustedes no entienden? Se me salió el güey. Ya, mételo para atrás. Me quemó los pies, tío. ¿Cómo no juegan con la pinche lumbre? No juegan con la pinche Tío, lumbre el porque se flaco- queman. el flaco como- Ustedes por pis, coraje. Tú, cabrón gallo, ya siéntate, apacíguate, siéntate ahí, siéntate. Flaco, ya gana, apacíguate el también, flaco tú siéntate como ya como la gente. Vamos, apacíguate ya, apacíguate ya. Ese güey es Échenle chismoso, güey, leña, Y también. tú también, gallo, que ya cálmate, cómete las salchichas. Mira, No, es chismoso, güey. Esto sabe como a palomitas, tío. Pero está bien, tío. no seas bruto, esos son bombones. No, yo sé, pero sabe como a palomitas. Mira, cuando está chiquillo, en el cerro, Mire, tío. y hasta se ve re bonito. Se ve bonito, ¿verdad? Se ve bonito. No. Cálmate tú también, chocolate. Cabrón, huele re bonito, güero. Mírate bien tu gallo, como el hombre, se te pasa la pinche mujer con la pata cruzada. Tío, cuéntame una historia de terror, usted, tío. ¿Usted de terror, no? No, si no, pues No, tío, para la otra No, traes pero de un asador, verdad. tío. Historias de terror de verdad, no. Es que cuenta ahí de que. No, flaco, no, sí, aquí en Ay, este del rancho, aquí rancho, tú tío. tan güero. No, pero de No, en verdad. verdad, mira, ¿Eh? aquí en el potrero abajo, un día me asustaron a mí. ¿Dónde? Aquí en el potrero abajo. ¿Quién? ¿Qué le salió, tío? No, es que si anda borracho, tío, sí lo asustan. Pero ¿sí cree usted en eso, tío? Ah, pues ya me pasó a mí muchas veces. Mira, güero, mira, ¿Qué le pasó? Flaco, a ver si me iba a cuidar las vacas temprano a las 4 de la mañana. Me las llevaba hasta el monte y arriba. Y me asustaban, güero. Sí, flaco, me Sí, me asustaban. asustó. Pero sí le da miedo. Yo pienso que usted se imaginó, tío, porque... Sí. No, pero a nosotros, conejo, a nosotros conejo, nunca güey. nos pasa nada, tío. No, güero, no era conejo, güero. Era un pinche bulto, Mira, y una vez vi también un árbol. O sea, hay un chingo de árboles. No, espérate, pues un árbol.
Hay muchos árboles, tío. Y el árbol se movía, güero. Pues se mueven con el aire. No, pero todo desde abajo la raíz se caminaba. No, son los pájaros, tío. Me pasó por un ladito así el árbol, mira. ¿Usted ve muchas películas, tío? Sí. No, era un árbol grandote. No, mira, no, espérate, tu Yo creo que chocolate. estaba soñando. Mira, güero. Y entonces... Pero cuenten historias de verdad, tío. No, de ver, No mentiras. es que no son mentiras. Es que a usted nunca lo han asustado. Pues sí, pero pinche Porque árbol que se mueve. ustedes son bien culos para Tío, andar en la ¿y a usted ya noche. se le subió el muerto? Tío, le está dando miedo al chocolate. No, chocolate. Mira, Está dando miedo, es sí. que ustedes son bien miedosos. Y se puesto que en el pinche, en el cerro, y están usando en la pinche noche. yo- Es que está chiquito, está chiquito, tío. ¿Quién? Me vale madre. Eso. Ay, tío, ¿y a usted ya se le subió el muerto todavía no? No, el pinche muerto también ya se me subió muerto a mí, hombre. De la ¿Qué se siente, tío? No puedo ni hablar uno. ¿No? Un día se me subió un pinche muerto y sentía que las patas se me meneaban en las patas mías. El pinche muerto se sentaba y sentía que el pinche la cama se hacía para abajo. Dicen que ocupan algo, tío, que tiene que maldecir. O sea, para la chingada. O a lo Yo, mejor- no, pero deja tú- de tú- eso. ¿Tú le crees al No, güero, Yo, flaco. no sé. El problema es que no te puedes menear. Te quedas como trabado, como que no puedes ni hablar, ¿no? ¿Pero Esa cuándo le cosa pasó es eso? re feo, ¿Cuándo le pasó es eso? güero, flaco. ¿Cuándo le pasó eso? Aquí en el rancho. Aquí en el rancho. Yo no me acuerdo que me haya platicado, tío. Pues nunca me han platicado las cosas. Es de verdad, tío, no está echando mentiras. No, otra vez. a mí me han pasado muchas cosas, muchas cosas. Mucha gente dice que ve a la Llorona, que pinche diablo. Y que... Yo una vez, güero, estaba en el río de abajo. Un día vamos a ir todos para que vean. Vamos a ir como a la 1 de la mañana a bajar para el río. Y me salió, ahí sale la Llorona. No, tío, ¿para qué no va? Güero, y está re fea, güero, está bien toda. Ese río está todo mugroso, tío, ese río. No, Ese- pero es que mira, No es ni río esa madre. no, pero va a ser el río más sale agua limpiecita, es agua media, pero toda está buena para los riegos. Tío, pero ¿para qué nos va a llevar a que nos asuste la Llorona? No, para que vean que sí es cierto. Ni existe, No, güey. tío, pues yo no la quiero ver. No, tío. y güero, Tengo sí miedo. existe. No Mira, existe. un día vamos a ir allá para como la 1 de la mañana y van a ver que se asustan. No, pues de una vez. Van a ver que se asustan. Ustedes dicen que no y así como son de culos. Tío, ya se está Ten pagando. cuidado con la vieja chaparra que tiene cara de puerco. Son brujas. El otro lo vi y yo. ¿Eso qué tiene que ver, tío? Son brujas y luego fíjate, era bien bañadito, bien cambiadito y la vieja toda greñuda. No, por eso su mamá le pone una chinga, tío. No, y está bien que le pegue para que se ponga el tiro. Y le voy a decir a tu mamá que se lo chingue. Porque ¿Por qué, tío? ¿Para que lo prenda? No, que deje esa vieja cara de puerco que trae chaparra fea. Y mira, y no se baña toda greñuda. No, güey. No, aunque llore, mira, no importa que llore, hay que decir las verdades para que deje esa vieja cara de puerco. ¿Qué vieron? Ah, cabrón, ¿En dónde? ¿Qué es eso? ¿Dónde? Es un bulto blanco, tío. No, ya se metió, tío. ¿En dónde? Ay. Arriba, tío. Ay, mira el chocolate. Mira, es un bulto blanco. Güey, ve a checar arriba, güey. Súbete para arriba, güey. Súbete, güey, para arriba. Súbete para arriba, güey, ve a checar. No, tío, no vaya. Mira el chocolate. Oye, tío. No, Vámonos, tío. vámonos ya. Vamos a apagar la lumbre, vámonos ya. Mira, güero, un bulto blanco. Ay, la puerta.